vei maw, aw sang maw tawh, rising maw, hiam khat tungtawn a niam zel, kahto zel khat om ahi ve. Lasa tawh kibang nong hi ve. In tua zong lah i pau pen a zak nopna maw tawh, a ngaihna khat hi na. Ahi hang a tone, tonic dan in ci leng amah pen lampial ahi ve. Teizang citak ahi ve. Zo Zahau in, Saizang in a citak nuam pian, ahi hang lah popular lam lah zui nuam pian in a, langkhen in a, Zo Zahau. I gen nop, i gen nop a, ei pau a thei lo khat a hilh ding hi leh, hih za le hau pen bangci hilh ding maw tawh. Nang za hau ciang na sinsak kei pen a dente nang phawk nawn lo in a, Zo a mai na koih tak ciang a nang tua Zo Zahau zong ci mawk in a, aman buai ahi ve, ama theihna za hau ahi ciang maw. Ama simsak le man Zo Zahau ci dei ciang mate. A tah langtah khat ten gen nai lo lai hi ve. Zahau cin, eng i lawh takte Zahau cin tah lang pek ahi maw, za pen Zahau mate. Tua hi lai ve, Zahau hi lo na, Zahau. Tua ve a tah vai, tua gen nai kei lai ni. A falling le rising vai ah, hih pen i Zopau pen zong a ngaih mahmahna mah hi pah sam in a, kilaih diamdiam, kilaih diamdiam ahi ve. In tua khat phawkhuai hi cih mate. Tua na, awkaih kilaih diamdiam in a, awkaih i cih tak ciangin a, a tawm penpen in a, a sang maw tawh. A sang om in a, a phei, a lai om in a, a niam om in a. Tua khit takteh, ei Zomi lailam a uk mipilte in a, tua a sang veve, a sang nam nih om ci uh ahi ve maw. In a, tua dan khawng om in. Tua hi ciangin tuate tawh enkak a, Zolai hilh dingte in maw, Zopau hilh dingte in a, tua i theihpih ding thupi mahmah ding cih tua kiphawksak nuam hi hang. In, a sang vai, a sang nam nih cih pen, gentehna ah, si maw tawh, si. Blood, blood, tui maw tawh, si. Si zong a sang a kahto nam khat ahi ve. Si. In a, sisan genna maw, sisan genna, si hi in a. Tua khit takteh, aksi bang ci leng, tua a si zong pen a kah nam khat ahi ve, a sang nam khat ahi ve. Aksi hi in a. SI tua tawh in khat pen si hi in a, khat pen si ahi ve. Kibang lo mate. Aksi ci lehang, ua ak i gawh ciangin hong luangkhia a si, a sisan hi in a. Aksi ci leng kisai nawn hi a lun vana mate. Khai i a lawmte maw. Tua a sang tuaktuak pen kibang lo sese ve. Tua na, ei mite in a sang nam nih nei e. Ene, tua a sang lamah bel buaihuai lo kei in a, kilaih khol kei in a, a buaihuai mahmah pen tua a niam sukte, za, hau, kam, cin, do cihte maw tawh. I makaipa, Pu Khup i min zong lo lehang, Go, Sawm, Khup hi in a, lehbulh kik leng, Khup, Khup Sawm Go ding maw tawh. Ai na, Siapa Mung lungkim lua. Hei, mua kai ve, Teisang lungkim lua. Ei, i tam za bel Khup Sawm Go ci ding maw tawh, sawm kim lai, sawm a un suk kim lai pen Khup tawh kithuah teh sawm hi dih zan ahi ve. Tua Zolai hilh ding tak ciang hih sawm pen tut falling sawm hi in a, a hiang a mai-ah aw phei ahih kei leh aw sang khat hong pai leh sawm ci ding hi teh ci a genkholh ding dan khat ahi ve. Tua Zolai hilh ding tak ciang a, tua a nen si bel tu in a gen ta dih leng a i hun hong cing lo dih teh. In thong, i pau ah thong om in a, tua pen ei i pianpih pau ahih ciang en tel lua in a, mi buai ding lam phawkpih kha lo. Hih ciang a min a sinte amau i second language a sin ding uh ahih ciang a tua en tua i theihpih ding tua, tua i galginhuai maw tawh hanciamhuai lam pan tua a nihna gen nuam hi hang. A thumna ah, ei Zomite i pau ciangin a namdangte pau tam kihel lua hi. Namdangte pau a hua a langpang hi lo in a tam kihel lua. Tua tawm khat a gen nuam hi hang. In a, gentehna, nupi nih ahi tam, nungak nih ahi tam maw tawh, ei mi nih kiho dan ahi ve. Hun ngah leng, nungak nih cial ding ka ci hi in a, ahi zongin a hong hi bualbual kha leh ken hong sim mai ning in a. A masa nu in a, zani phone kong setset, hong kikai vet lo, paina nei na ua. Na ngai leu cin a, pau namdang i zat, a zat tak hiam maw tawh i cihnopna pong hi. Hei, zani a sa siang suh tawng a va pau en pong e. Tua pen a Kawl awsuah kilawm lo sa kaih ciangah a mana kong at hi a takah a sa, phone kong setset kikai vet lo, a sa siang suh tawng a va pa vuan e, hi lai ve. A va pa vuan pong e. Ngi lai de ve takah maw. Pa vuan e, pa vuan, a va pa vuan pong e maw. I thi thu khawng i pauh tuam khak leh a ci. Thi thu hi lo na, thi thu hi lai. I thi thu khawng i pauh tuam khak leh a ci. Hua pawlpi khat pan zong kansan meng piak hun khat om ahih ciangah hi lai maw kai ve. Tua bang pawlpi om Church of Christ khawng hi lai de. Kansan me hi nong ai ve. Bang dan hiam bel thei lo. Keu lai ei. Ka lai, no a ta thi teng mah lawba ci beh, lawba ci behbeh uh ci ei, hi na ngai ve. A tua bangte mah zong kau ci a khansa toto dan hi ve uh taw, hi na ngai. Deng dang ke. Nuai ta thi zo pek mah lo. Tu teng bang ka pau a loh ngan a senpi mel loin ciat ke yung. A cuai nangawn nei ung e, sat zo pak lo. Ana huai peuhmah. Aw, nang zong nang tumtak piahtana a na nei ke hi cei mah taw. A tua hi a teng thei nawn zen kha ngei bau ah i cih zong. Na se lo. Hi dan tawh khuamual koi ciang i suak diam thei lo maw? Namdangte pau a langpang hi lo in ah, a hiang a zat huai munam le zat ding hin mate. Tua tengah zat kul le zat kul lo ei tengin mataw, i laidal om aite inn tun khawngte en kikin mataw. Zat lo in a kipau thei mawkmawk hiam tua kisin kikin. Ma, Zolai kum 2013 khawngte kimu kik leng. Hi sese. Zat huai le bel zat luat ding hi ci. Tua ciangin ah hih pen nupi nih kiho, phone kiho dan hi tua kun a phamawh kei leng kuaman zakpih lo ci ni ei mate. Khat hong pai leuleu in ah. I et etteh meeting dan khat maw, kikhop dan khat maw hi tuak pah phot ai ve. Sia khat assistant pastor maw, i kel upapi pa maw cih bang hi dan khat hi tuak ai ve. Khai le guai. Kikhop ding i tat mat hun hong cing ta ahih manin. Huatpiu a sia vuai kipan ta ni. Pasian thupha tawh mi tampi kipha, niza thai khen zong kicing pha lo ahih manin, a senpi thei bangin niza na hong nong zu tek nangun hi nang e. Hong tawng pan nuam masa ing. Tu-in a phuan suhtawng hong neihsak dingin a tendo okra pipa Pa Thang Jesu min tawh a pheih hi pah ni. Tua mipi mai hi mawk, in kikhawm ding hi mawk, in a va nial ding lah hi lo maw. Tua zong mai kum a cidam a i kimuh leh i kikup kik ding cih dan khatin maw, tua inn lai dan khatin a koih ni. In a gennopna i pau ciangin ah Pasian thupha tawh mi tampi kipha, niza thai khen zong kicing pha lo ahih manin, a senpi thei bangin niza na hong nong zu tek nangun hi nang e. Hong tawng pan nuam masa ing. Tu-in a phuan suhtawng hong neihsak dingin a tendo okra pipa Pa Thang Jesu min tawh a pheih hi pah ni. Tua mipi mai hi mawk, in kikhawm ding hi mawk, in a va nial ding lah hi lo maw. Tua zong mai kum a cidam a i kimuh leh i kikup kik ding cih dan khatin maw, tua inn lai dan khatin a koih ni. In a gennopna i pau ciangin ah, namdangte pau tam kihel lua maw, tua tawm khat tam kihel lua deuh tua, tua i gennopna hi. Lina ah, ciamnuih gen mawk pong hangin ah, lina ah bel Zopau hong valh tum zo ding maw, tua ahih kei leh Zopau hong valh tum nuam namdang pau tampi om hi cih tua i phawk veve ding. Lau thawng kei, lau lua mahmah kei ding cih zong hi sam kei in ah, ahi zongin ah, i theih veve ding awareness tua kisam. In ah hih takah lai maigukna ci ni in ah, Zomite lai maw, tua savun tunga ki-at uipi in ah nektumsak tuahsak ci in ah tangthu khat om in ah, tun gamdang bek hi tuan lo, gam sung mahmah i kim i pam ah maw taw Zopau hong nek tumsak thei ding, hong valh tum zo ding namdang kampau maw taw uipi tuamtuam a om ahih lam tua i phawk ding thupi in ah gen etsakna na khat ah Kawlkam maw taw Kawlpau tua bel theihsa hi mai. Kawlte pen a khial zong khial kei uh, minam neu teng khempeuh pen Kawlpau i pau ding a deih hi lel. I nampau tengah mangngilh a amau pau i pau ding a deih hi na. Tua pen mawhsak theih zong hi lo, amau lam pan tua ahih ding uh in ei a nangte ta ding pen ei lam pan ei sep ding tua i theih gige ding. Tua khit tak ciangin ah hih India le Kawlgam kikal teng, gamgi kikalte minam teng khempeuh ci mai ni mate. Tua teng i tangthu khawng a pau khawng a kante in ah bangci hiam cih leh tua i nuntak zia, khuasak zia, sumbawl zia, mimal tam zia, lailam khantoh zia cih teng khawng tawh en kaka a na khat uh takteh a zenzen in ah zattang kampau khat, common language khat piang ding ahih leh Mizo pau hi thei kha ding hi cih maw. In tua khat zong om in ah langpan nang luat zong om tuan kei ahi zongin ah khensatna om tuan lo ahih teh maw taw Mizo pau hi ding ahih teh cihna om tuan nai lo ahih teh Mizo pau bang hih ding ngak ni cih mawk ding hi lo in ah, tua en zong khangto ei, Zo pau zong zattang kampau hi thei ding dinmun om ei hong kicih theih dong maw taw en in a i sep zawh ding tua a thupi tua kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah ei Chin State sungah ci leng Khalkha lamte in ah Chin cih min tawh maw, nai ngai hi vai lo kha leh maisak un la. Chin cih min tawh Chin zat a kizatte a vekpi a huam dan ahi ve, Kawl kumpi teng sehsakna. Tua pen laksiam bilbil amau Chin hong cihna, a Chin min nuai-ah a lai kam maw taw Khalkha a lai vai teng hong guang dinga kithawi zelzel thei uh ahi ve. In tua khit tak ciangin ah Falam bang ei le lai Zokam maw taw nung deuh mah in ah Pu No Than Kap in ah Khamtungah Zokam ah common language vai teng hong guang dinga kithawi zelzel thei uh ahi ve. In tua khit tak ciangin ah Falam bang ei le lai Zokam maw taw nung deuh mah in ah Pu No Than Kap in ah Khamtungah Zokam ah common language, common language.